Number 10. Sigo. Altan Pabong. Lagi rin bahay, ano? Morales. Morales binigay kay Rated. Pinabanda. God for 2. Paran. Sabong. Paran po. So, Fritos. Tiro. Morales rebound. Morales binigay kay Tiro. Tiro liap. God for 2. Morales, so Monte Ramos, dalawang po. Siyempre 15. God for 2. Palian. God for 2. Sigwa. Siyempre 10. Binigay kay Morales. Liap back. Teko, holding. Blind barat. Batso. Alien. God for 2. Kick out mo, Batso. Wala na habong. Pasrecitero. God for 2. Pingrado. Cordero. Minores rebound. Pinasa kay Abis. Abis nakalusot. God for 2. Monteramo. Abis. Binaw ni agad Abis. Nalilog. Tiro. Tiro. God for 2. Shot na 15. Roma. Binigay na Blia sa 3. Kabum. Binigay kay Morales. Shot na 10. Morales drive. Vinculado. Top shot. Sweet of potato. By turnover. Pass break. Na Blia. God for 2. God for 2. Ramos. Monte Ramos. Balitin. God for 2. Five. God for 2. Abis. God for 2. Batso. Monte Ramos. Binigay. God for 2. Descarte. Shot 10. Lamo. Binigay kay Abis. God. God for 2. Piris naman. God. Vinculado. Binigay kay Monte Ramos. So, Vinculado. Kabum. So, sampay. Nagbuhat si Gauban. Di pasang Monte Ramos. Tunay ng 3. Kabum.